Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanu nimba a gay na ya tanu mambitiala sa makempet a bitiala na makapantag sa dua timan a nia a hadith, medyo pakas su manga kapayagan nin, makapantag sa kanu bitiala sa kapedsudyud a nia na ngin ba i gauna, ngin i det a iuna sa kanu kasudyud nu taw sa kanu kapedsambayang nin. Su dua antu a lima nin, atawa ka su dua antu a aleb nin. Na langun a nia na aden tanan manga hadith nin. Su kauna nu taw kanu dua antu a lima nin sia sa kanu kasudyud nin, na aden dalil a pakatutulu lun. Su kauna menem sa kanu dua antu a aleb na aden bun hadith a pakatutulu lun sa entu ba i mauna. Ya paganayan na su hadith a nakabpun sa kani Wa'il bin Hajar. Ya nin pidtalu na tig nin, ra'aitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam idha sajada wada'a rukbatayhi aw yada'u rukbatayhi qabla al-yadayn, qabla yadayhi. Wal hadith rawahu Abu Dawud wa rawahu Tirmidhi wa rawahu Ibnu Majah wan Nasa'i. Si Wa'il na ya nin pidtalu sa kanu nia ba a hadith na tig nin, nailay ku tig nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pabila ka sumugyud na ya nin ibaguna sa kanu kapedsugyud nin na su dua antu, duambala a aleb nin, na muna intu ba. Muna su duambala a aleb nu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamin sa kanu dua antu a lima nin. Su nia a hadith na sinahih nu madakel, ya nin maana pinakabagel, pinakapia nu madakel sa kanu manga ahlul ilm. Ped den lu na si Ibnul Qayyim, sia menem sa kanu saguna a manga katitimpuan, na pinakapia intu, pidsulamigan intu ni Muhammad bin Abdul Aziz bin Baz wa Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Si Abdul Aziz bin Baz endu si Muhammad bin Salih Al-Uthaymin. Si Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah menem na ya nin pidtalu na su kauna nu taw kanu duambala a lima nin, atawa ka su duambala a aleb nin na tanan gapakayan. Amaingka ya nengka tig nin iuna su dua a aleb nengka na mapakay. U ya nengka iuna su duambala a lima nengka na mapakay. Wa yuqallid mimman yathiq bi ilmih. Ugaid a ya nin pidtalu na sia sa kanu taw, endaw i kailay nin a, ya nin maana na mas mabagel i kinailay nin sa kanu dua antu na lu ba sekanin dsulamig. Su pakagaga pembahth atawa ka makagaga ru-research na research-en nin sa endaw sa kanu dua anan i mabagel atawa ka endaw san sa kanu dua anan i afdal. Ka pinamakay nu sabaad kanu manga ulama, na da menem pamakayan nu sabaad kanu manga ulama, ugaid na si Shaykhul Islam, na dua anan tig nin a buntal a kasugyud, na tanan tig nin mapakay. Su di pakagaga sa kambahth, ya nin maana na da salkanin su adawat, da salkanin i kapegkagaga sa kanu pidtalu ka research, kambahth, na itaklid nin su madtalu nu ulama atawa ka su makineg nin, mabagel a kadtalu nu ulama, udi na apia nakapangagi bun. Nakapangagi bun sa kitab, ugaid a nabatia nin sa kitab i mas mabagel i kauna sa kanu dua a lima, udi na mas mabagel i kauna sa kanu dua antu a aleb, Na entu ba i taklid nin, kagina da salkanin i kapegkagaga sa kanu kaliu nin, kalidas nin sa kanu entu a manga bitiala. Nia ba i kinasandeng ni Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah na dua nan a buntal a kasugyud na mapakay tanan. Na labit tanu i hadith antu a pakatutulu sa mapakay a ya iuna su dua antu a alag. Si Imam Al-Albani na entu ba a hadith a linabit tanu na ya nin pidtalu na daif, malubay. Apia pan ya nin kaaden i sinahih, pinakapia, pinakabagel nu samad sa kanu manga ulama, ugaid na entu a hadith, sia sa kani Imam Al-Albani na malubay. Ya tanu menem bitialan na hadith a pakatutulu sa iuna su dua bala a lima sa kanu alag amengka sumugyud su taw. Iuna su dua bala a lima kanu dua bala a alag amengka sumugyud su taw. Na su hadith a nakabpun sa kani Abi Hurairah. Ya pidtalu ni Abu Hurairah na pidtalu kunu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir, wal yada' rukbatayhi aw wal yada' yadayhi qabla rukbatayhi." Sia menem sa kani Abu Hurairah a nia, na pidtalu nin, su Rasul sallallahu alaihi wasallam na ya nin pidtalu na amengka sumugyud su isa salkanu, na di sumugyud sa mana kasugyud nu unta. Ibetad nin su lima nin, muna ikabetad nin kanu lima nin, kamin kanu dua bala a alag nin. Na nia a hadith na sahih, napanudtul ni Ahmad, endu si Abu Dawud, endu si Tirmidhi. Na nia na sinahih ni Imam Al-Albani. Su ped menem sa kanu manga ulama. Isa den lu si Sheikh atawa ka si Ibnul Qayyim, na ya nin pidtalu na sahih i hadith a nia. Ugaid tig nin na maqlub, ya pedtalun a maqlub na matag sahih su hadith, na su tangga nin a pedtalun na ya nin da labita. Ka ya nin linabit, ya nin pidtalu su dikena entu tangga a pedtalun endu belabitan. Ya pidtalu nu Nabi kanu entu ba a hadith na tig nin, amengka sumugyud su isa salkanu na di sumugyud sa mana kasugyud nu unta, ibetad nin su lima nin, entu pan ka su dua bala a alag nin. Ibetad nin su dua bala a lima nin, entu pan ka su dua a alag nin, sia sa kanu kasugyud nin. Na ya pedtalu ni Ibnul Qayyim na nia a hadith na maqlub, ya pedtalun a maqlub, na sugat tig nin, na ya pidtalu sa hadith anan na ibetad nin muna su dua bala a alag nin, ka entu ba i sabap antu sa makalipuas su taw, makalidas su taw sa kasugyud a mana kasugyud u unta. Entu ba i tig i Ibnul Qayyim na maqlub i hadith a nia. Ya nin maana na su lapal nin na nakalid su maana nin sa kanu lapal nin. Ya inisugu na hadith a nia na ibetad su dua bala a lima. Ugaid a ya nin tidtu a maana, tig i Ibnul Qayyim, na ya iuna ibetad su dua bala antu a alag. Si Imam Al-Albani na ya nin pidtalu na hadith a nia na mambu ba, dikena inan maqlub. Dikena tig nin maqlub i hadith anan. Ya nin maana na su pidtalu kanu hadith na maitu bun ba i maana nin. Dikena tig nin maqlub i hadith anan, da makalid. Sabap sa maya bun ba i kinasandeng nu ahlul hadith. Ya pembitialan sia na hadith. Kagina ya pembitialan sia i hadith, na makaendud tanu atawa ka makailay tanu su Atawa ka masiling tanu, ilen tanu su kinasandeng nu manga ulama nu manga hadith, nu manga pahahadith. Na su manga ahlul hadith na ya nilan kinasandeng sa kanu nia a hadith na dikena maqlub, mambu ba i ma'na nin, mambu ba i kinadtalu lun. Su lapal endu su ma'na nin na maitu bun ba. Endu su manga ahlul hadith na ya nilan pedtalun na ya tig nin aleb nu unta, ya aleb nu unta na nan sa unan anan a ay nin. Ya nin ma'na na amaingka pedsujud i unta na pebpakun nin i ay nin anan tamampal sa unan ka namba tig nin i aleb nin a gkambitiala. Sia sa kanu ahlul hadith na maya ba i kinasandeng nilan. Mana su pantu kanu manga matua sa kanu manga nauna a timpu, gagalandem ku pan, gagineg-gineg ku kanu manota ku pan, wata ku pan santu, na maya su pat i ay nin, atawa ka nia ba i sapi a nia, atawa ka manga masla nia manga binatang, na maya ndaw san i aleb nin. Na madakel sa kanu manga wata i ya nilan ipedtantu antu tumampal sa ay nin antu sa ulian. Tu sa ay nin antu tig nin sa ulian, na namba tig nin i aleb nin. Tig u manga wata. Na tig u manga lukes kena nan, ka nia nin aleb, basta tig nin pat timan i ay nin. Mana manga unta ba nia, na namba tig nin i aleb a pembitialan, namba i aleb nin na nan sa unan anan. Na maya ba i kinasandeng lun nu manga ahlul hadith. Ya nin tig u ma'na na anu bun tig u kabenal-benal nin su entu a bitiala nu manga lukes ka ya ku kataw a papel na anda bun a kapantukan. Ugaid na su manga ahlul hadith na maya ba i kinasandeng nilan lun. Labi-labi den i mapayag a nia, muhaddithul asr, mana si Imam Al-Albani, na nia bun ba i pidtalu nin. Ya tig nin aleb nu unta na namba sa unan anan. Na mamba i kasujud u unta. Amaingka pedsujud i unta na ya nin ibaguna i aleb nin a nan sa unan. Na nia ba i pedtalun nu Nabi a pedsanggilan. Amaingka sumujud kanu tig u Nabi na iuna nu su duan bala lima nu. Kagina su unta na amaingka sumujud na ya nin ibaguna su duan bala a aleb nin. Na aleb besen antu a pedtalun, na entu ba sa unan antu. Na maya ba a kinasandeng, na maya ba i kinatirik lun, kinasandeng lun, kinapayag lun nu manga ahlul hadith. Maya ba i kinakilala nilan lun, maya ba i kanilan lun a kinasabut. Sabap sa ya pembitialan i hadith na makapamagunut-unut ta atawa ka makagkumpurmi ta sa kanu entu a kinasandeng a mabagel a kinasandeng, ka su manga ulama den nu hadith, su manga langag den sa hadith, su masla i sabut nin sa hadith i midtalu sa ya aleb nu unta na nan tamampal sa unan anan. Na aden menem hadith a nakapaliu, napanudtul ni Imam al-Bukhari, أخرجه البخاري، أو روى الإمام البخاري عن نافع. Ya nin pidtalu na tig nin, كان ابن عمر يضع يديه قبل ركبتيه. Si Ibnu Umar tig nin, tig i Imamul Bukhari, na amaingka pedsujud, na ya nin ibaguna su duan bala a lima nin, gamin sa kanu dua antu a aleb nin. Na nia ba i napanudtul ni Imamul Bukhari. Kagina ka maitu, na mapayag sa kanu manga hadith a nia. Bali, aden midtalu sa ya iuna su duan bala a aleb, mana napanudtul ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, apia endaw ka sa dua antu na mapakay, si Ibnul Qayyim, na tig nin ya ibaguna na duan bala a aleb kagina maqlub i hadith antu. Ya nin ma'na na kalid su lapal sa kanu ma'na, kalid su ma'na sa kanu lapal. Si Abdul Aziz bin Baz na iuna tig nin i duan bala a aleb, maitu bun si Ibnul Uthaymin. Na nia ba a madhhab, na nia ba i inimadhhab ni su manga Hanafiyyah, endu su manga Shafi'iyyah, endu su manga Hanabilah. Su isa sa kanu riwaya sa kanilan. Na su manga Hanabilah, na entu ba i pidsulamig nilan na mauna i dua antu a aleb. Endu su manga sheikh antu a nalabit tanu sa saguna a katitimpuan, na iuna tig nin su aleb. Duan bala a aleb gamin sa kanu dua a lima, ugaid na entu a hadith na malubay, pinakalubay ni Imam Al-Albani, Su kauna sa kanu dua a lima na mabagel i hadith nin. Ikaisa na hadith antu a linabit tanu a napanudtul, nakaput sa kani Abu Hurairah, a iuna su dua a lima kamin sa kanu alem. Tig u Nabi, amaingka sumugyud su isa sa lekanu, na di sumugyud sa mana kasugyud u unta, ugaid a ibetad nin su dua bala a lima nin, entu pan a ka su dua antu a alem nin. Muna su dua bala a lima kamin kanu dua bala a alem. Na nan na mambu ba i lapal nin, na mambu ba i maana nin. Pantag lu sa kanu kinasandeng ni Ibnul Qayyim a maqlub tig nin, ya nin maana kelid i hadith anan, kelid i maana nan sa kanu hadith, kaped tig nin sa kanu manga hadith inan a manga maqlub, na sia sa kanu amaingka imbalingan ta sia kanu manga ahlul hadith, na da nilan dalawa i maqlub i hadith anan. Nandu sa saguna manga katitimpuan na si Imamul Albani na tig nin, dikena maqlub i hadith anan ka mambu ba. Ya pedsanggilan na kasugyud u unta. Na kasugyud u unta, tig u manga ahlul hadith, nandu saguna timpu na si Imam Albani, na tig nin, ya alem u unta na nan taman ba sa unan anan. Na maya ba i kinasandeng nu manga ahlul hadith. Bali entu ba, aden midtalu sa ya iuna su dua a alem. Aden hadith nilan ugaid na entu ba malubay. Aden menem midtalu sa mapakay ibuntal na dua timan anan a kasugyud. Muna su dua a alem, atawa ka iunan ka su dua bala a lima nengka, na mapakay tanan, ya midtalu lun na si Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Su manga muhaqqiqun atawa ka su manga nakaamad sa hadith. Kagina hadith i gambitiala nia. Na su manga nakaamad, mana su ahlul hadith, na ya nilan pidtalu, na ya mabagel i kauna nu taw sa kanu dua bala a lima nin. Apia nin ka aden i mapakay entu i, ka mana su kinadtalu ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ugaid a sia kanu manga nakaamad sa hadith, sa kanu manga muhaddithun, na ya nilan pidtalu na ya iuna su dua bala a lima ka namba i mabagel i hadith nin, nandu maitu ba sa napanudtul i Bukhari antu a linabit tanu, Imamul Bukhari, nandu su kinasandeng lun nu manga ahlul hadith. Na manga hadith a nia a pembitialan na makasalig sa kanu manga ulama nu hadith, sabap sa silan, manga ahlul hadith, na silan i inenggan nu Allahu Ta'ala sa kataw, paidu a kataw, makapantag sa kanu bitiala sa hadith a nia, na silan i midtalu sa ya muna su dua bala a lima kamin sa kanu dua bala antu a alem, na maya bun ba i kani Imam Albani nandu su manga ahlul hadith. Mas mabagel i ya muna su dua bala a lima. Ka entu ba i sunnah. Ya sunnah na muna su dua bala a lima kamin kanu dua bala a alem sa kanu kasudyud. Parti bu sa midtalu antu sa mapakay i dua bala a lima, nandu mapakay i ya muna i dua bala a alem, na lu intu nakaganat a bitiala kani Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kena menem maitu su kinapasangul nu manga ahlul hadith, ka su manga ahlul hadith na ya nilan pidtalu na mas mabagel sia sa kami tig nilan, atawa ka sia sa kanu manga ulama nu hadith, na mas mabagel atawa ka nia nilan kinasandeng na ya alem a unta nan sa ini nan sa unan, ya mabagel kanilan na iuna su dua bala a lima kamin sa kanu dua bala a alem. Na saki na nan bun ba i penggalebeken ku sa nauget den, paganay na ya ku kapedsudyud sa kanu kapedsambayang na ibaguna ku i alem. Sabap sa hadith antu, nakabpun sa kani Wa'il bin Hujr, su Nabi kun na nailay nin a pedsugyud na ibaguna nin su dua bala a alem nin kamin kanu dua bala a lima. Ugaid a guna ku menem mabatia i madakel a nia manga hadith bun a pakatutulu sa muna su lima, dua bala a lima kamin kanu dua bala a alem. Na tanan den manga malubay, tanan den manga sahih, tanan manga mabagel. Apia si Imamul Bukhari na entu bun ba i iniisyara nin sa kanu hadith antu a nalabit tanu. Na lu ta ba, lu aku ba nakadsulamig, sabap sa nia a mas'ala na pidsusupakan. Dalem kapidsusupakan na kena ka menem inalen nu manga ulama nu Ahlus Sunnah wal Jamaah sa kanu kambahas nengka, ka-research nengka, sa endaw i det unutan sa kanu dua anan. Apia nin ka aden i bamakay nu sabad i apia endaw i mauna, na kena ka menem sinapalan sa pangilen nengka endu i bantang san. Na amaingka di ta gagaga i kambahas sa kanu dua anan u endaw ta san, na kapamagunut-unut sa kanu manga bitiala nu manga ulama. Ugaid na su aden gabatian ka lun sa kanu madakel a manga kitab, sabap sa nia na pidsusupakan, na lu makadsulamig su taw, wagib i kadsulamig nin sa kanu dalil, ka tu ba i tidtu a bagunutan na dalil, dalil sa Quran, dalil sa hadis, hadis a sahih. Sabap sa hadis a nia a nambitiala a midsupak i kapayagan nin, su isa lun na pinakalubay nu ahlul ilm atawa ka ahlul hadith, su isa lun na pinakabagel nilan, mana iniisyara atawa ka napanudtul ni Imamul Bukhari antu, muna su 25 kami sa kanu duambala alag, maitu ba tig nin si Ibnu Umar. Na san aku ba midsulamig. Na nia na i-research nu pia-pia. Amaingka ya nin kaaden i bangilay kanu sa bantang, ugaid na mapayag kanu dua nia a hadith, na su kauna nu taw sa kanu duambala lima nin kanu dua a alab nin sia sa kanu kasujud nin edsambayang, na mabagel, sahih, dala pakatila lun, kagina ka maitu na sia bun den taman. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.